Okay guys, normally non abangke hedi neli la Dokmoka aithi an nangle-iklo jo. La non neli kedam thuji abangke direct Phongbirik lo mati. Kadokave aphan sitame pachini ponlo normally. La tangte nanglangdun bomlo kadokave. Okay guys, non abangke hedi neli jo ladak an nanglelo, la Thong Nokbe College adung si dolo don atum. Lake Thong Nokbe College don normally, lapu paklanglo ke lake Thong Nokbe College lo. Lapen ke non neli abangke jo hala pu nalo don normally kedam dik nangji. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo don atum. Lasi non abangke huladak tiniali do, la petrol pump lele angko lapen petrol pump parchot pen sitame la Phongbirik kedam atovar abang hadak tame dolo don atum. Lasi tangte non abangke neli Phongbirik dampo, hadak dovai enamdet pen lapen ke neli jasemet Tili Bosti mate Rongjangphong pu abojar non akimi, lasi kadokave aphan tame paklang ponpo, nanglangdun-ik longpo don atum. Tangte la-anvetlo guys. Okay don normally non abangke jo la neli dak an nanglelo, dak an nanghumrilo non abangke jo. Kadokave aphan ta paklanglo, ladak abangke Sariali, mane lapu pen tame direct lapu damlo pulo tangte lake Diphu sitame chepholo, ladak abangke la jitu jasemet non abangke hedi la four way bonai tangte lang don atum. Kadokave aphan ta paklang tekanglo jo. Non neli abangke hu Phongbirik dam pialo, lapulo don normally neli non dam abangke. Lapu road na hedi jo, lapu road na banglo non abangke neli dam ke. Sitame la non abangke hedi, lapu pen ke Diphu, o lapu ke Diphu penlo, lapen neli chete varik-po, lapen lapu na abangke, lake ha Rasinja aklam lo don normally pachepho dam. Lapen ke neli paklangpo, jo la hidi ajai dolang. Lapu na abangke lake, ilitum la den arong chevang nalo don atum. Lapen ke hu ladak abangke college lo don normally. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo Thong Nokbe College lo hudak abangke. Lasi don atum tang. Pini abangke ong pen hini, okiri. Pangjar ne bo. Balik dia do, bang. One piece मिल गया. Paklang deh ko. Wow. John lo don normally kelong ta. Neli bai kelangdunlong ya hen ta. Jo, hala pu ong pen hini tu si bai tulong le. Mane pini kevang alam lalo dak ong hem vang nangkok abangke mane dovai nang-en lapu ya he. Ma dovai ba arong ta nangpaklangpo pialo. Lasi nanglangdun-ik bom ho don normally. Oh. Wah, kok. Ini kedok, na ya lo ke, ro ke. Bo pachulom kiri longle lam ta. Three. Wow. Non atur bom nang ya. Tur bom nang non ta ta. Apukhuri asave nangne don normally ok dopik anta nelitum hedi dak nini pachu puja hori nang kevur ta hedi ok dopik ah normally. Lasi non ta hedi kenep long la chepadukpik ya la ong pen hini ke. Awasar ma chinghonpik lapu ya ta po. Jo hala pu ne phitum jo. Enjoy lo don normally. Ahokpet ke hedi la awasar chikiri nai he. Ta awasar atum abangke kelangdun ya jo don normally. Nanglangdun bom ho. Interesting pik la. Weekend. Hala hini ajon thi he. Phebrang lo. Apukhuri la no don normally. Jo don normally labangke hedi Goldimu pi ya he. Jo la no Goldimu arong don normally. Arong the-oi lang pi ya he. Chu neli kedamtang apor ta paklanglo. Lapen ke jasemet lapu na abangke hedi jo. La hybrid ne pine hedi lake bihek ta mo the dodetpo ya no. Si don normally paklangji ason dopik lang nanglangdun-ik bom ho. Pu abang ong lo. Pen lapu na abang la non chepatujai abang hini lo. Ong ne lo le jo la abangke. Oh. Oh. Oh, kok. Ne pame ko pakat thuji ya na. Labang ke hongsar kibi lo. Hongsar kibi lo. Jasemet neli abang ke la biri alo pensi di. Nanglitum aphan paklang ponbom lo pi ya. Donmarli, la-an lo, ining kachingsam mate la-an lo. Eyong nelitum hedi nangkachinghon ajoine, neli sunu nangjok plot seta hedi neli non kevang ke dawai si nang-en donmarli, seta adawai neli nangpaklang-ikji. Lapen ke ilitum non kenangsot mate di. Lasi kechere kenangsot pu alam le he. La mo nangthan pon thubom po, neli non dak vang abang ke, mo pachini pon thubom po, non abang ke la ok kiri lang mate di, la ok kiri le nanglang non donmarli. Pu lapu abang la ong pen nelitum ok ribom lang, pi alo yo donmarli. Lasi video share tha, la-an kachinghon lo ong pen nelitum. Neliphan hedi pasang joi pen alanglitum si neliphan ke hedi, ok nangri pi lo pi alo yo. Lapen pu hongsar tame ok choche ini ke, la phak ok abang hedi jasemet do-o seta neli abang choche lo pi alo. Athe la kecho pen asapo katikuk neli doi chet lapuson he, laso alam tame neli klardak pen atum aphan paklang ponpo mate pachini ponpo. Non abang ke hedi jasemet lapu nelitum ribom lang. Oke, pu donmarli theklong lo ke, pu na ribom lo. Lasi kadokave sitame, alanglitum aphan tame choro nangji, athe ilitum aphan la-an nangchinghon la-an lo jo, neli sitame ning chingsam piklo guys, kadokave aphan sita. Tangte nanglangdun bom o donmarli. Oh, labang korpe kibi lo, labang korpe kibi lo donmarli. Lapu. Dere chong te. Ki-up ta cholo ti, ki-up ta cholo, ki-up ta cholo. Oh, pu ta chok. Men pu chi o bani. Cholo, cholo, men pu ni dana. Non jo la ongsar abang ke la kipi lok lo dika. Sel pik lagi. La-an ke ko-an lo ma donmarli chodetji jo. Paklang ponlo jo donmarli jo. Pu ongsar abang la tibom le he. Non abang nanglitum aphan paklang ponji la pini kevang alam hedi, la dawai ason neli paklang-ikpo. Athe ilitum jasemet dawai abang ke ilitum kechethan kenangsot mati di. Lasi dawai vek abang neli paklang ponpo donmarli. Kardom donmarli, tangte ilitum kechethan kenangsot lo. Kadokave neliphan nang-support akorte ingjir aphan sitame neli nanglitum aphan dawai aphuthak alam nangthan ponji, lasi bangphutin, bangphutin ahem sitame, labangso dawai abang nanglitum chi-e kenangsot. Lasi adawai ke ilitum la kenam nangji kali, lapen ke ilitum don ram along pensi longji, lasi adawai arong neli paklang-ikpo, laso dawai si neli non nang-en-iklo donmarli. Kechengsi nanglitum labang ke pokso pokkang, lapen ke ilitum, lapen kangthak lahai tame melo, labang ke nim arong lo donmarli. Labang tame neli nang-en-iklo, la kenangsot ilitum nim arong lo, la nim arong ke ilitum kechi-e kenangsot, bangphutin along sitame ilitum e-vek nangji, lasi neli ta laso aphuthak si dak nangkehumri si, nangtum aphan ta paklang tekang lo donmarli. Tangte, nanglangdun. Kardom donmarli, non abang ke labang ke neli hem keponji aphan abang lo. Labang ke non la arni angsam neli kedam ahut pon-ikpo, hem edam-ikpo. Don atum, la loi li ong lo, lake selet le pik. Lapen ke alangli ke la hem asai keklem ke aning dokpiklo ke. La kadokave biri kepangthai lahai hui akam ke alangli si klemlo. Lasi selet ta selet le piklo don atum jo lang na. Lasi bangphutin sitame lasonsi klem nangpo, lasi hem iri sitame ingchopo, non la kove arong sitame bisoi lang. La non kepatheji aphan lo lake. Lasi kadokave sitame lahai abang ke ilitum keklem kenangsot lo don atum. La non ili ong klembom. Tangte non la ili ong aphan ili lamthe si arju pon. Tangte don atum non abang ke la ili ong aphan lapen arta lapen phokep ra pho. Running nang bom. Non running bom lang. Tangte don atum phokep ra pho lo tang. Lapen ke, nangli men ke tangte? Rongki. Oh, anke akul ke? Rongki Rongphar. Oh, acha, acha. Don atum la ili ong aphan sitame amen arju-ikdetlo. Kadokave aphan ta pachini kenangsot mati di. Alangliphan choro nangji, aning mepik, chingki mepik abang pu alangli. Lasi neli tame, neli ning sampik ili ong pu sitame. Lasi choro lo ong nangliphan sitame. Lapen alangli ke lake keklem selet le pik ah. Cholo, cholo. Kurvangthu lo don atum. La alangliphan sitame choro lo. Tangte don atum non abang ke nanglitum aphan la tantili hedi lasonsi kecho nangji lapen lapu alam tame neli than ponji athema kechethan kenangsot mati di. Tangte nanglangdun bom lo don atum. Okay, don atum, tangte non abang ke neli jo la tantili hedi nangtum aphan paklang nangkoklo. La tantili nang-en mati neli. Jo don atum lahenlo. La arlo ke tantili lo don atum. Neli dak la ba chipik an ke ya. Jo don atum jo paklang nang. Kadokave aphan sitame. Ya. Hoi, pilo mun hai. Jo, alapu lo hai to nang hang. Jo. Mun hai lo la ong sara supi. Akleng si lo don atum. Labang ke di jo la paklanglo don atum jo. Jasemet la tangki dolo mati di. Lasi la ilitum la high pressure kedo atum abang ke hedi lasi adap dap hedi lang pen hani si jun nangpo mate cho nangpo lahai lo don atum. Lapen ke jo Bharat Sorkar chinghon piklang bon. La bye puno. Bye, hi puno. Hi. Hi. Mesen lang bo puno. Mesen lang bo. Don atum kardom. Oh. Kardom ke po kardom. Nari hong ni ya, neli kiri hong bet ke jo. Di, langmepik di jo. Don atum chingki mepik an, lapen aning mepik. La di, la arta ke ningkan hini ta plengple chet lang seta alam ta thekpik. ABC, mane ason ason ke thek dopiklo don atum, chethan un-elo. Tamit repik an. Lason talent kedo abangpi mate abangphu aphan ke ilitum chinghon nangpo, support nangpo kadokave sitame, lapen chelang pon nangpo don. Tangte don atum non abang ke dak abang ke lalo, lasi kedo-an ason nangkok mo neli paklang pon thubom.